Grad Konzula. Zimi pod mesecom je kao svetica u belom pred oltarom poluosvetljene male crkve. Snežna zima natopila je zvonik svom svojom raskošnom lepotom. Pahulje veju i lebde u zraku poput belih leptira. Osvajaju pedalj po pedalj zemlje. Groznica se širi ledena po plećima belim širokog sokaka. Zvuk zvona zamrznutih odzvanja iz manastira i kočija i zazorno se razleže kroz park obeljen. Kroz uličicu kod zvončara i kod kovača. Preko drvenog pazara i žitnog pazara. Mast pazara i at pazara. Snežna čarolija po podovima mozaičkim u bazilikama, okolo dućana esnafa i abadžija, čohadžija, bakalina, mehandžija, papudžija i kujundžija. Monastiri, ukrašen svilenom maramom bisernom od 1000 eksponata kristalnih, od kojih samo oni na samom vrhu nataloženi bejahu izloženi za prodaju. Ulepšali su i malu baziliku, a filingrani zamrznuti u dragoru prikradaju se talasima kao strasti mladalačke u snu starosti. Na prozorima biserno cveće bez lišća, stabljiki cvetova i sunca krasi bitoljske balkone stare, poput galerije portreta u nekoj srebrnastoj nijansi. Udahnute su simpatije nove u snežno prostranstvo romantičnog tumbe kafea i monumentalne Herakleje. Pun mesec spustio se, a grad Konzula ostao je i dalje kao svetica u belom pred oltarom poluosvetljene male crkve.